يعني à chaque fois تبعتوا لنا la police، يحوسوا لنا في دارنا، ينحيو علينا الحرمة، ينحيو علينا الشرف، ينحيو علينا كلش. يعني يقولوا البيوت عندها أسرارها. حنا، أنا وفتحي غراس دوك ما عندناش أسرار. البيت دارنا ماهوش، ماهيش، ما عندها حتى سر. داري ولا الشارع نفس الشيء. À chaque fois أتشقام إبوليسيين نون، à chaque fois داسم تحوسم ق وخام ن فتحي غراس. Bɣiɣ ad yi-tesfehmem acu yesɛa Fetḥi Ɣerras, à chaque fois tettḥewwisem deg uxxam-is. Acu tettḥewwisem deg uxxam n Fetḥi Ɣerras? Fetḥi Ɣerras yesɛa tiktabin, d ayagi i yesɛa, ẓran akk medden. Medden akk ẓran Fetḥi Ɣerras yesɛa ḥaca tiktabin. Ur yesɛi idrimen, ur yesɛi axeddim. Yak tɣelqem aparti, tḍerqem-aneɣ-d seg uxeddim, tḍerqem-t-id seg uxeddim, tḥebsem-aneɣ kullec, tɣelqem fell-aneɣ. Ma nekcem ar lqahwa aɣ-teṭṭfem, ma nekcem ar restaurant aɣ-teṭṭfem. الحقرة والظلم عمرها ما تطول. Tamuḥqranit jamais, jamais, jamais ad tefru ayen akka tettɛici akka di Lezzayer. D lḥeqq ay yefrun Lezzayer, mačči d ḍḍulm, mačči d tamuḥqranit,